Ovo i Milovo brdo, nema više. Sad idemo na Dunav, dosta je bilo. Strašno se bore momci, ovo svaka čast. Nema problema. Nema žrtava, a sad nam se javio gospodin Jastreb, pa počeo da psuje. I kaže, psu crnogorski, ubiću te gdje te goj nađem, ali neće me nigde naći. Pa da, vrate, razumiješ, pa ti trebam da živiš još. Gospodine Jastreb, prije me nazva da sam pas crnogorski, a ja te opomenuh da sam ja oficir Jugoslovenske narodne armije. Gospodine Jastreb, i dalje nudim da popijemo kafu kao ljudi. Ajde, odaberi dio Vukovara gdje možemo da se sretnemo. Ja mogu gdje i ti hoćeš. Ajde, javi ako hoćeš. Dobro, drug, sve sam čuo, zdravo. Ujo, naduvaj mi muda, ujo. Idemo obezbeđenje, ajmo još nešto. Ajmo. Dale, gdje ću ja? Dale, Radiću, uđite unutra gdje ste bili. Ajde. Osam. Gospodine Jastreb, evo zastava Jugoslavije se vijori na Milovom brdu. Tu sam neposredno. A ti ako si još u podrumu, izađi pa moramo se sresti tu. ajde da je vidi, nek izađe da je vidi. Joj! Ivica! Ajde, Čiče, leze. Ines, ajde. Ej, ne u nos. Smrt fašizmu. Ajde, smo živi zdravi. Daj meni malo čip. Ajde. Ali imaš zub, bok te. Ajde, poslije.